Hello, đây là kết của bàn tay đàn ông trồng trọt đây nhé mọi người. Thấy không? Đây là môn. Và đây là rau súp cá. Đây, bí đang ra hoa. Còn đây là lá tí tô. Kết quả của mình năm nay đây. Thấy không? To đẹp. Mình sẽ quay và kết quả. Ai muốn ăn thì Sáng sớm đi hái. Anai yơh, sang ană Jrai mơ̆n anai. Jrai čar Mi anai nă. Pơ anai čơnao. Dŏ yua nă phŏng tŭk đưm, đơ lŏ tar klek. Anai lĕ čar Mi anai. Anai trăng phang bua. Hi. Klek ngetar, bruă hlăk, hrăk bruă ƀơ̆ng anai. Tơl. Kơtar anai. Aduh, pơ anai krao lĕ kơ pơ anai. Krao ti đơ, krao kơ pơdiă anai đơ. Klek, lơ pô, pơtơl anai. Kơn kơnh bĕ. Kăm kuai lăng. Anai. Lăp lĕ ƀă, anai ñăm pơ kơyâo anai. Pơ kơyâo anai. Pơ kơyâo Mexico. Pơ̆n. Kơnh. Tơ̆ng klă. Phĭ phĭ hăng lĕ ñu anai. Ƀôh, anai ñăm tơpar arăng lĕ anai. Tơpar. Yă, klai tip anai. Ok, ok. Klek. Rồi, klek. Anai, anai. Anai. Kơ plơi tơ̆ng anai, lŏ klek kơ plơi anai. Sang nŭ, mơsĭ rŏng pai anai tơ nŭ dơ̆ng. Klek. Tơlơi hơdip mơ̆ anai, anai, lŏ. Plơi ƀiă ƀôh hă plơi anai. Kơtĕ kơnăt leh dah. Ong ya mă bruă. Dŏ pơ Việt Nam rơh teo, rơh kơphê, rơh Jermi rơh kơtor. Tơ mơ̆n rơh dơ̆ng, kơtal ngăn rơh kơtor dơ̆ng. Lŏn anai đa. Ek, lŏn, pleng plang kơtor. Anai, tơlơi hơdip anai. Anai yơh, bye bye. Hello, hello. Xin giới thiệu đây, cây cảnh lá vườn của mình đây. Đóng luôn. Chà bá luôn. Xin chào nha, đây. Xin chào, xin chào. Xin chào nha, mình sẽ cắt đây. Cắt đây. Tơ ƀơ̆ng kơ tai.